Woi, CS. John. Sendirian aja lo. Kanjeng Ratu kemana? Cecil maksud lo? Ah, ya siapa lagi? Tahu, pamit kondangan. Jam segini belum balik. Oh, kondangan dia. Kopi bagi gua noh. Ini dah, habisin. Yes. Lu dicariin sama Pak RT, disuruh nemuin Pak RT noh. Apa? Ah, budek lu ya. Males gua ngulang 2 kali. Gue takut, John. Takut diomelin Pak RT, masalah yang kemarin. Pokoknya gua ogah ah nemuin Pak RT. Tenang, Pak RT nggak bakal marah-marahin lu. Pak RT cuma mau minta biodata lu buat daftarin penerimaan sembako gratis. Tetep aja, John. Nggak mau gua nemuin Pak RT. Takut gua. Begini, CS. KTP lu titipin aja sama gua. Biarin gua yang nemuin Pak RT. Lu nggak usah nemuin Pak RT. Bagus juga ide lu, Bray. Mana sini KTP lu? Nih, KTP gua, John. Woi, si licin juga KTP lu nih. Keset. Bukan lagi licin. Gua titip kasihin Pak RT dah. Ya udah, nih KTP ntar gua serahin ke Pak RT. Lu tungguin kabar dari gua. Oke. Nah, gua bawa nih KTP lu ya. Oke, siap. Oke. Udah lu bawa dah. Gua OTW dulu nih. Oke. CS. Lu emang bray gue, John. Bangga gue sama lu. Akhirnya dapet juga nih gue duit. Gue coba satu lagi nih. Tuh, masuk lagi. Yes. Cindy, akhirnya kita bisa tamasya ke Benaria. John, tolongin gue, John. Gue takut, John. Tolongin gue, John. Takut ngapa lu? Gue diterorin orang mulu, John. Gue diancem-ancem, John. Tolongin gue, John. Gue juga sama. Diteror orang terus gue. Malu gue mau dibantai kalau nih hari gue nggak ngunasin utang. Lah, emang lu punya utang sama siapa? Gue juga ngerasa nggak punya utang sama orang. Paling sama pinjol doang. Itu juga nggak pakai data gue, pakai data lu. Kok sama? Gua aja pakai data lu. Sialan lu. Jadi lu dalangan semua. Gua jadi hidup kagak tenang. Sama, gua juga bikin gak tenang. Gua aja lu. Tenang, tenang, ada apa ini? Ada apa? Ada apa sih ini? Ada apa? Tenang. Campur lu, Min. Lu pakai data gua kagak ngomong-ngomong lu. Ini kenapa? Woi. Woi, woi. Pada ngapain lu? Hah? Bocah aja lu, hah? Yang belakang. Udah. Bapak-bapak, tolong tenang, tenang dulu, tenang. Dulu. Tenang. Diam lu, diam. Tenang. Ada apa ini sebenarnya semua? Ada apa? Ada Bang, apa? jelasin Bang. Jalanin tugas ya. Ah. Iya. Nah, lu jangan pura-pura Udah, nggak tahu lu. teman-teman saya Lu tolong kalau nggak bayar lepaskan gua semua. kibang nih. Min, Iya. tolongin kita, Min. Udah. Lepasin dulu, lepasin. Ya, lepasin Tolongin dulu, kita, Min. lepasin, lepasin. Lepasin dulu, tenang. Oke, tenang Iya, dulu. udah tenang dari tadi Tenang, gua. Tarik napas dulu. Iya, udah. Bang, tarik napas, Bang. Tenang. Ini ada apa semuanya ya? Masalah utang, nanti saya yang bayar. Oke? Eh, sama abang aja tuh, Hah? jangan sama saya. Ya. Masalah teman-teman saya, utang teman saya nanti saya yang bayar. Boleh dah. Makasih, Min. Makasih, Min. Nah, tenang. Masalah kecil ini gue yang nanggung. Nah, udah sana. Jangan kabur lu. Mana? Bayar. Tenang. Utangnya 20 juta. Oke. Bayar sekarang. Cakep. Banyak duit ya, Bang ya. Cakep. Gua mau lihat. Tas gede, duit banyak dong ya. Mana duitnya? Mana duit gepokan gua? Aduh, mana? Mana sih ini tas apa kurung batang gede bener? Sabar bang, sabar. Ya. Padero, Bang. Udah kita bantai aja. Bantai aja deh, Bang. Bohong nih orang nih. Abang, sini Bang. Gua pegangin, Bang. Gua pegangin, Bang. Bohong aja sih lu. Bohong aja lu. Ampun. Bohong aja lu. Ampun. Lagi, Bang, sikat, Bang. Jangan suka bohong lu. Ternyata gua Bohong lu. ampun. Nakal. Gua lupa. Nakal. Ternyata gua bukan Yamin Risman yang ada di film. Ternyata ini bohongan. Ah.